Я тебе не, я тебе спарну. Я тебе спарну не разумеш. Разве що бубицем ти став. Шабю. Molim vas, zaposlite Teodoru u produkciji da menja batine, da popravlja bubice, da daje zadatke, da bude veliki šef. To pojedemo. Šta, ne razumem, šta? Šta je to, pokidano, šta ima sad? Da popravimo šta? Ti znaš da ja tebe, da si ti meni drugi svet. Teja, Teja. Ne. Zorica kaže i svi. Pa Zorica nek puši kurac, ali direkcija se ne to ne. I Kija sam kaže, jeste naručila? Ne, Luna je naručila tu pesmu jer njeni, zbog njenog Kevi Čaleta, tu pesmu je stalo prenosila tu pesmu dok Kija nije bila ovdje. I Kenja mi se više od vaših manipulacija. Ma šta sam ja rekla? Odjebi i ti i svi. Aj mrš svi više u pičku materno, više s vašim manipulacijama. Da ne bi sad pičke polupao svima ovdje, znaš? Šta sam ja rekla? Ja ti samo kažem šta ljudi pričaju. Ja ti samo kažem da odjebeš sam. I pitam te da li je to normalno. Ja ti kažem da odjebeš, okej? Odjebi ti. I kažem svima njima, i Zorici svima da odjebu. Odjebi ti. Jel okej? Odjebi ti. Kije je to meni sad isto rekla.